Iya, Wan. Tapi kenapa Abang Fang yang mengumumkan yuk? Bisa jadi Bang Faang yang nyuruh Bang Romat buat ngasihin ke Habibah. Betul itu, betul sekali. Gini, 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 gini. Sebetulnya kalau kita mau kulik masalah ini dengan teliti. Dia bilang yang hilang, Wan. Ah. Ternyata, Wan, yang menemukan Abang Fang. Amboy yang menyangka, Wan. Betul banget, Tuan. Oh, jadi gelang itu punyanya Uhti Habibah. Ayo mana? Lazim, pantesan aja. Ana sempat nanya sama Dek Fatin. Kata Dek Fatin itu bukan gelang milik Dek Fatin. Allah Akbar. Ini kalau dipikir-pikir, ya ampun. Kayak di dongeng-dongeng ya. Tepatnya dongeng tentang Cinderella. Di mana kedua insan itu dipersatukan oleh barang yang hilang, yang akhirnya itu berakhir di pelaminan. Oh, kalau jodohnya kemana ya, Wan? Iyalah. Faang sama Habibah bener-bener serasi, Wan. Bang Opi, Ismet udah ngejalanin semua yang Bang Opi bilangin kemarin. Emang gue bilang apaan kemarin? Waktu-waktu yang baik untuk berdoa. Supaya doa Ismet cepet diijabah sama Allah. Bagus dong. Doa ya kan? Terus gimana? Tapi kayaknya nggak ada kemajuannya Bang Opi. Masa Bu Ani masih jutek terus sama Ismet? Begini nih. Allah paling kagak demen sama yang begini. Lu banyak maunya, tapi usaha lu masih minim, sedikit. Lu banyak ngeluhnya, tapi lu pengen buru-buru dikabulin doa lu. Bagaimana? Emang Ismet begitu Bang Opi? Ngaca, Met, ngaca. Ya udah. Yang penting lu perbanyak aja dulu ibadah lu, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaca, introspeksi. Gondrong, gondrong. Koreng yang bilang sama kau. Buat apa saya kerjasama dengan Bondan untuk habisin kau, Gondrong? Kalaupun iya, pas kemarin kau dikepung, buat apa saya bantu kau untuk kasih tempat? Biar saja kau mampus di tangan mereka, Gondrong. Jangan macam-macam lu sama gue. Terserah kau saja, Gondrong. Untungnya di mana? Kerjasama dengan Bondan. Saya ini diusir dari Magnet. Jadi buat apa saya kerjasama dengan Bondan? Gua rasa Sukirman bener, Bang. Apa lu bilang? Diam lu! Iya, Bang. Setan goreng! Bang Rohmat, makasih ya. Bang Fang udah ceritain ke saya. Katanya Bang Romat kan yang nemuin gelang saya. Sama-sama. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Jack, kenapa omongan saya jadi marah? Itu gelang Debiba yang dikasih sama Bang Faang. Kok Bang Rahmat yang nemuin sih? Abang angkat! Allahu Akbar. Dia lagi. Jangan tawa lu. Kenapa? Hah? Mau bikin mood gua kagak enak lu pagi-pagi. Kita ngaji bareng yuk. Abang angkat udah sholat duha belum? Abis itu kita doa bareng. Abang angkat kan lebih soleh daripada Ismet. Ismet yakin kalau abang angkat ikut doa bareng sama Ismet, pasti Allah bakal cepat ngabulin doa Ismet. Met, gue bakal jawab satu-satu. Pertama, lu nanya sama gue, udah sholat duha apa belum? Gue jawab, alhamdulillah, baru aja kelas sholat duha. Yang kedua, lu pengen doa bareng orang-orang soleh biar doa lu dikabulin. Met, terima kasih lu udah doain gue. Semoga gue jadi orang yang soleh. Tapi Met, masih banyak banget bahkan orang yang lebih soleh daripada gue. Gue mah apa? Ya, cuma setitik debu, Met. Nah, mendingan sekarang lu cari deh orang-orang yang lebih soleh daripada gue. Biar bantu doain lu. Dah, gue lapar, gue pengen makan. Abang angkat! Apa lagi? Abang angkat tega. Hah? Ismet kan lagi puasa. Kok malah makan? Kita kan saudara angkat. Harusnya abang angkat ngerasain apa yang Ismet rasain. Kita harus sama-sama puasa. Oh, gak amat. Puasa itu ibadah. Gue bakal ibadah karena Allah, bukan karena lu. Emang lu siapa? Ada yang angkat gue? Ngaca lu pakai kaca yang paling gede. Abang angkat gak yuhu. Mak! Di sini lu rupanya. Hah? Situ ngapain sih? Gangguin Ismet mulu. Emang situ nggak punya kerjaan lain apa? Lah, kenapa jadi nyalain saya, Mak? Yang manggil-manggil anak emak, jadi saya yang disalahin. Ih, emang situ biang keladinya. Ayo ikut, Mak. Apa nih? Lagi yang situ mirip banget sih sama Ismet. Ayo, Mak, ikut, Mak. Abang angkat. Ini kata mirip gua, ya Allah. Oh, jadi yang menemukan gelang itu Bang Rohmat? Iya, Bang. Tapi kenapa Abang Fang yang mengumumkan yuk? Bisa jadi Bang Faang yang nyuruh Bang Romat buat ngasihin ke Habibah. Betul itu, betul sekali. Gini. Sebetulnya kalau kita mau kulik masalah ini dengan teliti, ini adalah kabar baik untuk Ukti Fatin dan Bang Faang. Kenapa? Coba deh kita pikir. Kalau memang Bang Faang itu nggak menaruh hati kepada Dek Habibah, sudah barang tentu Bang Faang akan membiarkan Bang Rohmat yang memberikannya. Iya kan? Ayo mana? Betul, Wan. Betul. Percaya sama kakak. Apanya yang betul? Lu kan semua lulusan pesantren. Lu ngomong begitu bohong itu. Dosa tahu. Tahu dari mana? Tahu dari mana? Memang Kenapa Ang itu jodohnya Neng Patin. Kalau Neng Biba, jodohnya ya Ismet. Dari mana? Untung aja Fang kagak dengerin omongan lu. Bisa berabe kan? Kagak enak suasananya kalau Fatin tahu ternyata itu gelangnya tiba. Lu. Untung Paang. Untung, Paang. Beda. Bahkan kalau diumumin gini caranya nih, bisa lebih heboh. Parah kan jadinya. Ang, mendingan sekarang lu jelasin ke Fatin deh, biar nggak salah paham. Gak usah lah, Tom. Nggak usah. Kagak ada kata-kata yang lain apa? Ang, ingat, di mari itu ada Faruk, biang kompor, Yang kayak begini dia demen nih, buat digoreng. Hati-hati, Ang. Murid-muridku, ide kalian untuk membersihkan musola.